tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda kukulandirani mpulogalamu inanso ya Times Exclusive madzulo ano. Amatipatsira mapulogalamuwa ya Rainbow Paints. Wow, I think Tapefish looks amazing on the door. The electric blue cassette for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mlendo wanga madzulo ano ndi Mayor wa mzinda wa Zomba, His Worship Dave Maunde. Tikulandireni Your Worship the Mayor. Mwatilemekeza ndaona mwayirobwera ndodo yomwe. Umeya ndi umenewu. Ufumu ndi umenewu. Choyamba tikudziweni inu kumudzi nkuti ndipo mwakula bwanji Your Worship the Mayor. Inetu ndi mwana wa Mzomba muno. Msosa village TM Malemya Zomba. Okay. Ndi skulu yanga ndaphunzira ma primary onse a Mzomba muno amene akupezeka wanga tichikupira primary school komanso Zomba CCP primary school. Okay. Brian skulu ulendo wanga unalovuta kwambiri. Ndimayenda distance ya 15 kilometers kupala Sanjinga kuti bwina ndikapange access form 1 education. Ndithu ndiye za ndalezi zidadziwika at what stage mmoyo mwanu? Za ndalezi zimenezi zidadziwika titakhala kwambiri ku dera lathu la Chinamwali. Okay. Ndikutumikira anthu ndikuzaona ma challenges amene anthu amakumana nawo nati apa pabwanji ndiyese kutumikira anthu kudera kwanga. Okay. Ndipo pomwe ndinayamba. Ndiye mudadziwa nkale lonse kuti zandale zili magazimu? Yeah. Zimene zozo zidadziwika kuti nankasamati mwina mayi yanga analandira mendulo kuchokera kwa former president Bakiri Mulozi. Atapangisa adaloyambitsa nyimbo kuchipani? Atapangisa nsonkhano pa Chikupira primary school. Anapasa ndithu mendulo ya UDF. Bakiri ali president. Ali president. Okay. And ndipo imeneyo ilipo anandisira ili ndine. Ndithu. Ndiye kena kumunanena kuti ife because amayi anu amatani ku UDF? Anali mamembala. Okay. Ali John ndithu. Ndiye mwanapanga nawo kupikisana nawo ku ngati za ukansala. Chaka choyamba chidali chiti? Imene inali first cohort. Makansala atayambiranso Malawi muno. I see. Ndipo anthu aku Chinamwali woti anandipasa ma vote ndikundisankha ngati kansala wa dera limenelo. Okay. Titapita ku console anthu a console anandikhulupiriranso ndikundipasa u deputy mayor Brian. Ngakhale kuti membala wa UDF mu console kwa makansala 10 ndinali ndekha. Kodi no UDF? Ndine wa UDF. Chabwino. Ndiye munakhala ku mayor deputy mayor. Yes. Atangoyamba makansala. Then munadzabwerezanso deputy mayor? Pajati makhala 2.5 terms. Okay. The first 2.5 nakhala deputy mayor. Yeah. Second 2.5 nakhalanso deputy mayor. Okay. Kena kumpomwe timabwerano ku cohort ya chiwiri. Yeah. Ya 2019. Yeah. And the period imene mu console ya mzinda wa Zomba. Yeah. Momwe tili ni maodi 10 ndine ndekhanso kuchokera ku chipani cha UDF amene ndinawina kukhala kansalanso wa Chilamwali ward. Anthu atandipasanso mandate ya chiwiri. Makansala kuti mupange cohort ndi angati? Tikanena cohort tikutanthauza kuti 10 channel ina ya office. Nunena kuti for 5 years. Mukakumanano ku council mulipo makansala angati? 10. 10? Yes. Ndiye composition yake ndiyota?
panopa currently ndikuti 8 anzathu a DPP. 8 at DPP? Yes. Out of 10? Out of 10. Okay. Ndiziti 7. Tikaphatikiza ndiona bwa MP ndikuti ndi 8 Okay. a DPP. Okay. Modzi ndi wa PP. Okay. Councilor Simbani. Okay. Wina ndi wa independent. Councilor Mulira Bakari. Okay. Ine ndi wa UDF. Okay. Nditu Brian. So wa MCP kulibe? Kulibe kwa MCP. Oh. Nditu. So 80 a DPP, yes. Modzi wa independent. Yes. Wina wa PP. Wa PP. Yes. Inu ndi wa UDF. Wa UDF. Oho. Zikuyenda bwanji kumeneko? Uku zikuyenda. Muone kuti pa cohort imene anandikhulupirira 2.5 years imene ndikuti ayi tikupaseni ufumu muyendese mzinda wa Dzomba. Muganiza kuti anthu amaona chiyani kuti 5 years deputy mayor kena konso nkudzanena kuti deputy mayor tengani ndodoyi. Tengani ndodoyi. Pamenepo wina atayesa 2.5 yi kena kunkunena kuti ayi komano tatiyeni tatenga nala deputy mayor aja. Okay. Atenge ndodoyi. Tuone kuti ndi funso langa lakuti anthu aona chiyani mwa Maunde. Anthu tu akona. Fande nduthamangirano 7.5 tsopano. Panopa 10 years. 10 years ino. 10 years yeah. Yeah. Anthu akona usogoleri omwe umaperekedwa ndi Ambuye. Oh. Kuti mwina ku nthawi ino atisogolere uyu. Yeah. Komanso Ambuye wamakhala ndi cholinga. Kuyankha kwemutero? Nditu. Osati kapena kuti maji unachuna anyamata ikafika nthawi ya masankho. Kuti munthu umatha kumpasa makobiri Brian. Yeah. Makobiriwo ndikuwasunga kusapanga chomwe mwagwirizana. Atalandira zili ntumba. Osakavota. Ndikutembenuza thabwa. Oh. Zimachitika zimenezo. Kundale zimachitika zimenezo. Ndiye mukamakamba nawo anthuwo akumanena kuti Amaundewa timakunda chifukwa chani? Ena makamba kuti yayi akhanka tali ndi khalidwe labwino. Okay. Komanso amatha kufikirika. Okay. Zinthu ngati zimenezozo. Yeah. Kuti pamavuto pa mtendere timakhala nawo limodzi. Okay. Komanso kumbali ya chitukukocha akutithandiza. Yeah. Zinthu ngati zimenezozo nzomwe zimasangalatsa anthu kuona kuti ayi munthu uyu tikhoza kuyenda naye limodzi. Mungayankhe bwanji pa your achievements chikhalire nimene ndiye kuti meya tsopano mukwanitsa zaka 5? Ngati meya ku cohort yachiwiri nditi ndi 2.5 years. Okay. Ndimene muli nayo panoyi? Ndili nayo pano. Okay. Okay. Yeah. Ndiye kuti 5 years deputy mayor. Panopa muli mu first term ya mayor. Apapa panali a mayor ena. Okay. Worship Benson Bola. Okay. 2.5 years. Okay. Then again anthu anandipasa mandate. Yeah. 2.5 years. Pa 5 years yomwe tinavoteredwanso ngati makhansala. That's right. Yomwe tikuyimaliza ndi chaka china cha baserachi. Chipaja kuli chaka cha basera. Fati pano panga masankho chaka chino. Okay. Nditu. Ndiye mwachita chiyani niyo ngati meya chimene mungaloze? Brian tachitapo. Mwachitapo? Tachitapo. Kuti muone mu konsolo ya mzinda wa Zomba zitukuko makamaka za misewu zilipo Brian. Ndithokoze boma MCP Red Government pa technical komanso financial support yomwe ikupereka ku konsolo ya mzinda wa Zomba. Kuti muone tili ndi namiwawa dualization zachitika mu tene chayanga. Namiwawa dualization. Okay. Kunalibe tu msewu woti magalimoto awiri kumadusa mbali imodzi kuzomba kuno. Roundabout munalibe roundabout. Yoyamba yachitika chaka chimenechi. Ndili mfumu ya mzinda uno wa Zomba. You take credit for that? Yes. Okay. Nampambo Bridge under construction. Kuti muone mundola Brian munali misewu yokumuka yoti anthu amapachika magalimoto koma pano kuli msewu wabwino waphula. Mderemani Palume Road kuti muone anthu samayembekezera kuti kukhala tala koma kuli tala. Old M1 Road Brian tinayika kutala. Tikapita mkalimbukamu Brian muli tala yekayeka. Tipite kumusi kuna pambo uko mupeza kuli tala. Komanso kuti tionesese percent bacha kuzera mu development fund for local authorities tikumanga mashopu kuti mwina mwake anthu athe kupeza mwayi wopanga business mashopu osigirako chani mitengo
kuti azitha kupeza phindu. Sichoncho Brian, stadium yathu that 2.5 years yomwe ndikunena ichi stadium inali idle. Nditalowa ndinapanga inspection ya stadium and ndinauza anthu kuti we need to open stadium. Zomvetsa chisoni titapita ku stadium atabwera anzathu kuzayendera nena kuti ground lanu sili muchani, sili mu condition yoti tingasegule stadium. And we started again pa term yanga ya 2.5 ndi tinayambana kuthamangisa za stadium. Tinapanga phokoso zomwe zinapangisa anthu kuti asegule maso awo aone kuti tipanga chani. And the pitch inakonzedwa bwino, ma stand akukonzedwa pano pa second phase Brian ili kumapeto. Okay, mugadzo ndi mukhoza kutsegula liti stadium imene yoyo zonse zikakhala bwino timafunisisa ndithu kuti Super League yomwe kumenyedwa kuti mipira inabe kandi second round anthu aonere. Okay, ndipo sachedwa apa. Ndipo sachedwa. Ndiye muganiza kuti zithandiza bwanji ngati stadium yo ku mbali ya Zomba? Brian, stadium sithandiza Zomba yokha. Ithandiza ziko kwambiri ithandiza Eastern Region. Nthawi imeneyo tili ndi community center ground. Anthu amapalasa njinga kuchoka ku Kachulu tikaonere Bullets ndi Lions. Anthu amachoka ena ku Balaka, ena even Palombe pa zinjinga kuzaonera mpira. Koma drought yomwe yachitika apa inasokoneza. Kusonyeza kuti ikabwereranso anthu akayamba kusewera ndithu masewera awo ampira ithandiza kwambiri anthu amakonda mpira kunoko kuzomba. Okay. Anthu amakonda mpira kwambiri ku Eastern Region. Endiso sikuti pakhala bwalo la mpira lokha ya. Komanso anthu okonda masewera othamanga. Running track ilipo. Okay. Komanso pamene pali netball and basketball court. Zoti anthu akhoza umatani kumagwirisa ntchito ku ma disciplines a sports otani osiyana Brian. Endiso kumbali ya console ukhala ngati mono tu umenewo. Ukhala ngati mono Kwa basi ino mmamva kuti yayi kunali game ya Silver ndi Bullets atungatu mwina mpana 42 million ndabwere kuzomba kungomenya magemu 4 or 5 omenyera pa stadium pacha. Ndikuti service delivery yetu ipita kwa pasokolo kudera. Ndithu Brian. So miseu mwakamba ndi zina zotero stadium ndi imodzi mwa zimene zikuchitika pansi pa ulamuliro wanu. Palinso zina miseu yotu Brian ndi ambiri. Okay. Kwambiri. Endiso posachedwa apa pano patili kale super procurement ya miseu ina. Monga mukudziwa boma laperekaso kale makobiri kuti mwina mwake tithe kukanka. Ndikusimikizireni miseu yomwe sitikuyikatala tika Ngalande, tika Grevo kuti anthu azitha kudusa bwinobwino m'matauni mwathu miseu yomwe ili m'malocation. Tikudikira tikusogoloko tizayipanga upgrade tala. Koma pano ngati console tinavomereza kuti Ordinance Road ukhale ndi tala, Masache Road ukhale ndi tala, komanso kulikangala Sewage Road tiyike tala. Ndi zomwe zili mu financial year inoyo zomwe panopa tili kuma final stage a procurement Brian. Ngakhale kuti zili jonchi mutha kuona kuti mwina first 2.5 years ya cohort yomwe tili inoyo tinaluza tu ndalama. Boma lidatipasa close to 4 billion yoti tipangire miseu. Brian, chaka cha mtunthu chinatha popanda nseu wina uliwonse ochitika mzomba mu. Ndalama mutalandira kale? Ndalama zitabwera ndithu, communication itabwera, anthu procurement atayamba. Ndi chinavuta nchani? Brian, ineso nimalephera kumvesa kuti kodi kweni. Kumanga munali mu office momwe mulanga deputy mayor nthawi imene? Iya, nthawi imene nali kansala wamba Brian. Oh, chabwino. Nthawi imene nali kansala wamba. Okay. Nde pajatu ukakhala munthu wamba. Pezona zimavuta kuti upange control zinas. And we lost that 4 billion yomwe pano bwezi tunena kuti mwina almost 75% ya miseu ya mzombamo tathana nayo. Nditabwera mpomwe nata yakuluakulu tatiye ntifukuleni boma linatipasa ndalama izi. Ma procurement amene wana asalira pati. Ndipo mwe tinayamba ndi dualization komanso extension of Namiwawa Road kumapita kumusuku. Okay. Ndukapita mpana ku Mpoto Road.
ndikukamanga bridge yomwe tikuyitchana Pambo Bridge. Okay. Ndicho linga choti tisegule mbali ya kumunsi kwa konsolo ya mzinda wa Zomba kuti anthu athe kumanga komanso anthu kutha kupeza ma service abwino mzipatala masukulu aziyenda mosavuta. Nkhani ina imene ikumavuta makhansomu ndi nkhani ya malo. Yeah. Malo akungogulitsidwa wile nile. Kodi kuno muyichita hando bwanji nkhani ya malo? Brian, nkhani ya malo makonsolo ndio vuta kwambiri. Kuti muone Brian, ngati Zomba City Council, tili ndi multiple landlords. Tili ndi a housing, Yeah. ali ndi parcel ya malo mtaone mono. Okay. Tili ndi azathu arands, ali ndi parcel ya malo mtaone mono. Komanso tili ndi asite, amatha pena kukhala ndi malo akanyemeredwa ndi azathu arands. Okay. And the development control ya Zomba inali m'manja mwa physical planning. Okay. Ndi mu 2020 pomwe konsolo inatenga development control kuti ithe kupanga control ma developments am konsolo ino ya Zomba. Brian utakuona kuti landlord A mwina wagulisa malo. Konsolo singaziwe. Yeah. Landlord B wagulisa malo. Konsolo singaziwe. Ife timadzadziwa ano anthu aja akabwera ku konsolo kuti afuna atenge development permission panopa. Okay. Ndi imapita ku committee yomwe timati town planning committee. Mmakhala anzathu aku housing yo, anzathu aku lanzi ndi anzathu aku city amene amazaziunikira ano maplani aja. Ndaka maunikira amatha kuonanso ma ownership amalo kuti kodi owner ndi ndani wa malo amenewa. Yeah, nde tikanena nkhani yogulisa malo chisawawa. Kutheka mwina nkhani imene uchitika ku housing angankhe bwino ndi anzathu a housing. Inuyo kutheka ikuchitika kulanzi angankhe bwino ndi anzathu a lanzi. Inuyo simugulitsa malo a council? Ife a council ngati tagulisa malo panopa. Ndi allocation yomwe tinapeza ku new Tomalan. Anatipasa maploti. Komanso kwana mphambo tinapanga compensate ndi kupanga acquire piece of land. Anthu tinapanga advertise mu news, anthu anapanga apply and anthu tinapasa ndithu malo amenewo amalipira kuzera ku banki. Koma ngati individual person pa council palibepo amene anagulisa. Inuyo simunapindule kalikonse ndi umeyawo pa nkhani ya malo? Kupindula komwe tinapindula Brian. Ngati munthu ndunena? Yeah, ngati munthu ndipo vuta kuti ine ndipindule ngati munthu. Fati kupanga chinthu cha konsolo. Komano ndalama zomwe zapangidwa realize through masales amalo ngati amenewo ndi zomwe zikutipindulira ife through kupereka service delivery yabwino kwa anthu. Nangasiya pali malo ena akuti ali opposite State House. Yes, Brian. Akuti ameneonso adali mkamwa. Ayenda bwanji malo amene? Malo amenewo opposite State House. Akuti landlord wake ndi ndani? Aumanena kuti aya khangati council yagulitsa malo amenewo ndeni mafusa mafani nkhani imeneyi yuchokera. Inu mwayimva nkhaniyo? Brian, nkhani imene ndinayimva. Munayimva iti? Komano ngati konsolo ifeyo tilibe malo pamenepo. Malo amene akukambidwawo ali under Ministry of Lands. Okay. And angayankhe bwino kwambiri ndi anzathu achani alands. Koma ife tili ndi interest chifukwa pa malo pakukambidwa pali ground. Lomwe tikufunisisa kuti ana athu azisewerapo chani mipira. Tisangodalira stadium. Yeah. Tisangodalira Works Training Center ground. Okay. Tisangodalira Ginkana ground. Komano within tikhali ma ground ambiri anthu azipangira koma training. Okay. The interest ya kaso ndikupanga protect malo ngati amenewo. Kale interest nalandire malo agulitsidwa ground la gulitsidwa kamene. Ndiye nkhani zochokera kuti? Sindikuziwa. Kale interest tinalandire ene developer amene anapanga submit plan kuti afuna apange develop malo amene aja. Okay. For sure kupereka that plan ku town planning committee. What if it ndi interest yoti anthu athu azitha kugwisa ntchito ground limenelo? Council singavomereze. Mumadziwa kuchuluka kwa ma landlord kuti ma indigenous people eni nthaka ndi ati chifukwa the challenge imene tinayo mizinda yambiri kuti anthu obwera members of the Indian community kaya ndi azungu kaya ndi magriki akubwera kumadzagula malo kuno kumakhala. Kodi mumazilondoloza kuti akugula malowa ndani ndipo malamulo akutinji pa nkhani ya malo kuzomba kuno? Tiyamikire anduna azamalo kuti anabwera ndikukumana ndi konsolo yonse
ndikuti panga sensitize New Amended Land Act Okay. yomwe inasegula maso makansala komanso kanso yonse Okay. kuti akodi malamulowa akutero ndipo sachedwa apa andunawo amakumana ndi apolisi ndikhulupirira zimene zithandiza kwambiri enforcement ya malamulo amene wawa amene abwerawa kuti ngati munthu ali foreigner sayenera kupeza malo Koma muzombamo mulibe mafolena amene ali m'malo. mwina izo zikhoza kukhala kuti zimachitika mbuyomo komano with the Amended Land Act Yeah. I'm not sure kuti anthu amene wangapezeke ndithu Brian. So amended Land Act unena kuti foreigners akhale ndi malo muno. Ikutero ndithu. Ndiye ine funso langa lakuti muzombamu mulibe foreigner amene ali m'malo. Wapezapo mpano Brian? Eh? Mwina mutandiuza kuti ndi wakuti. Komano ngati console I'm not aware. Yes. Ndaonanso kuti the green city imene tinkayidziwa green uchata akuta. Yeah. Mitengo ukamabwera kuchawe kuno yatheratu. Yeah. Muzidziwa zimenezi? Brian, pali zina zimakhala zovuta kumvesa. Yeah. Kuti kodi anthu akutani maofesi. Ifeyo tinapanga submit kale ma bylaws. Pajama nena kuti tikapanga ma bylaws. Yeah. Amayenera apite ku Ministry of Justice for vetting. Koma Brian, close to 7.5 years vetting process. Kutumene? Ministry of Justice. Okay. Mukunduza kuti mano athu oti tilumire. Mphamvu tilibe. Okay. Malamulo timafaina mapereka pang'ono. Okay. Ife ndikupanga propose kuti titati titere zitithandiza. Komano for vetting 7.5 years. Mpana pano ma bylaws ali for vetting. Muda akonza ma bylaws amene achite manage mitengo ndizina zote. Mitengo iyi ongokoza pena pali ponse. Okay. Omanga misinje zambiri ndithu ma bylaws amene amapanga tako zinthu zambiri kuti zithandize. Koma mukudziwa kuti nkhalango ikutha mphirimu ndipo yathakale. Unfortunately nkhalango imeneyi ili under Ministry of Forest. Okay. Ifeyo ndi ma stakeholders. Komano mphamvu zonse sizili m'manja mwa console. Zagona ku Lilongwe. Momota akanatisira kuti yayi mbali imeneyi zona console tayang'anirani. Moti mulibe mphamvu za anthu amene akugwetsa mitengo mu tilibe mphamvu chifukwa choti ndi si jurisdiction yathu yayi. Ndi kunja kwa console. Ndi console ndi ngati simungasamalire chilengedwe. Iyayi ndikatanthauza kuti kunja kwa console. Yeah. Boundary. Okay. Lilitu ngati meya kulusa mbendera yake. Okay. Sanga uluse mbendera ukafika ku Blantyre. Andipo andimba mlandu amene. Iwe kubwera kuno mbendera petu bwanji. Si mbendera ya Zomba 1 singakafike kumene kucha. Ndiyenera ndiipinde chapa numbers pafomba ilo ipinde basi. Simungauluse Blantyre. Singauluse. Okay. Chimozi kuno. Singauluse mbendera. Andipo sanga bwera kuno sanga bwera. Fakuli mfumu kale ino. So chimene chikuvuta ndi kuti simbali yanu kapena kuti malamulo mulibe. Simbali yathu komanso maziwa kuti tipange enforce mwina kuti mukhale ndi podalira. Yeah. Kuti wina wake akakupitira ku court ulimba kuti aya itetu ndikuyuza malamulo awo. Koma mphamvu zimenezo tilibe. Taonanso kuti munakwanitsa kuwathamangitsa mavenda. Yeah. Museumu muzombamu kwa basi 2 weeks idango tata ona abwereranso. Yeah. Chuchitika nchana amfumu. Brian, program imene ili mango zangapo. One kofunika kuti mwina anthu asinthe kaganizidwe kawo. Ndikhoza wapereka chisanzo issue ya waste management. A president atakhazikitsa clean up exercise. Yeah. That concept panopanga tikonsolo maudimu anayivomera, anayitenga, and tikumakhala ndi ma clean up exercise oti madera akumatha kupanga okanthu. Tikapita ku vending kusopano kuti achivomereze kuti tili ndi malo athu ogulisira zikuvuta. Ambiri amene akumayalaja muona kuti amachokera ku Blantyre sinzika za mzomba muno. Abwera alawira ayale mphepete mwa misewu moja agulise. Kuti ife athamangise
tifuna enforcement anzathu a police Brian akumati yamwa kwambiri tinayesesa ndipo tikuyesesa kuti mwina tikhale ndi a polisi athu ngati mmene zinachitikira ku Lilongwe. Okay, ku Lilongwe anakwanitsa. Yeah. Anapasa a police. Okay. Tonse ndi ma councils. Okay. Akanangofewesa funa zosavuta atu anduna athu again zikhale ng'ongo. Yeah. Kungonena kuti bwanji sizingatheke mmakonsolomu pazombapo tikupasani 10 awa. Mukanena kuti tikufuna tichite reinforce malamulo mmakapempha ku Homeland kuti akupatseni asilikali. Apapa ndi timakapempha kwa commissioner athu a Eastern Region. Okay. Auza OC Azomba Station. Yeah. Kuti anyamata awo afuna ma officers. Ndi malipira. Makobiri Brian. Okay. Ikanakhala kuti zingokhala somwena aka lunch allowance ikanakhala better. Okay. Komano uona kuti enforcement ikuchitika within a council. Yeah. Koma akufuna night allowance. And collection yathu ndiyo chepa komanso tifuna kuti tipereke service delivery. Yeah. Zomvesa chisoni ndithu. Pomwe tikanakhala ndi athu ndikuti ndiye chikuvuta nchani kukhala ndi Metropolitan Police yanu ngati council. Zinazi zimangofunika kwambiri political will. Okay, mpuyomo. Yeah. Anthu anaenda mpana anapita ku South Africa ma consolo a Malawi, ma city councils. Yeah. Ataona kuti kukhala ndi polisi ntchito yathu ikhoza kufewerako. Yeah. Anapita. Ndikukaona kuti zimakhala bwanji chofunika ndikupanga chani. Komano za maofesi pena. Mwina kachitidwe kake sinthu zozotika ya anthu amafuna tazitenga chikwapu ndikumaka kwapulana kuti mwina market ikuvuta ndi implementation not as a council. Yeah. Komano kwanza athu kopemphako nankasi ifeyo ndi local government. Okay, chabwino ndekuti local government. Yeah. Ayenera apite ku Ministry of Homeland. Okay. Security. Okay. Nawonso kumeneko sinthu zazoti amapanga ma process otani kuti mpana avomereze kuti yayi anthuwa. So kulilongweza theka bwanji. Kulilongweza theka. Yeah, simati ali ndi polisi awo. Ali ndi polisi awo. Yeah. Inu chokuvuta nchi. Inu chokuvuta nchi. Andi atapasa ifeso tinalembera. Anzathu alilongwa atatulongosolera ati yayi process yake tu timatere. Brian tinalemba. Komano pano pati kutha chaka. Sara uyankheni? Sanati yange. Tingoyang'anira kunjira. Muganiza kuti mukakhala ndi apolisi anu your operations adzakhala bwino? Kwa basi. Enforcement ya ma bylaws or even enforcement ya development control. Yeah. Izakhala bwino. Anthu masiku ano amapanga zawo. Upeza di munthu wamba sakuma muopa ntaone. Zinachitika ku Blantyre. Sana gendedwe anthu. Kunonso kuzomba nthawi nake kunalika chipwirikiti anagenda anyamata athu ena mpana kwa Avulaza chifukwa choti anali okha. Ndeno ifeso timafuna titeteze moyo wa mastaff athu chifukwa nawonso ali ndi ma families amene akuayang'anira. Okay. Ndithu Brian. COVID adapita. Yeah. Kuma adakuvutani bwanji ngati council kuno? Brian, COVID anavuta. COVID anavuta komabe tiyamike response ya boma yomwe inapereka. Okay. Tinali ndi COVID center ku State House. Okay. Komanso anzathu a University of Malawi anatipasa nyumba yoti tizitha kusungiramo anthu amene zavuta ndithu ndi COVID. Yeah. Zinkachitika ndithu and support yakhala ikubwera kuchokera kwa ma stakeholders osiyanasiyana. Yeah. To combat that COVID. Komanso central government they supported us fully. What about Cyclone Freddy? Anakufika nisoni kuno? Cyclone Freddy amene ndanangobaya zenizeni. Anabaya zenizeni. Misewu yathu ina mbiri Brian inakumbika. Anthu kulikanika kuyenda. Endi nyumba za anthu zinaonongeka. Komabe tithokozebe response yomwe boma linapereka. Muona kuti itahita kwambiri. Ananena kuti yayi mwina tiperekeko kathumba kang'ono kangachepe kuti mwina tima maintenance tina tichitike. Anatipasa about 200 million. Okay. Kuzera ku road fund administration. Okay. Kuti mwina tipange ku maintain misewu ina ndi ina. That is mwina kuika installation ya tumakavats. Yeah. Kuti mwina anthu azitha kudusa kukafika pakhomo pawo. Not pakhomo pawo koma apeza access kuti mwina mpana akafike kuma location awo. Kodi constituency development fund. Yeah. Imafikira kwanu huko kapena kwa DC.
CDF imafikira kwathu kwanuku kwa basi. okay muyendetsa bwanji plan CDF iyi ikhoza kukhala yovutirapo kuti ndi ilongosole kwambiri komano tiyamike kuti zitukuko zikumaoneka okay awuri yafika 200 million panopa yafika 200 kuchoka pa 100 million pa 100 million yeah plan anzathu aku Zambia CDF munaona umatha kugula cruiser ya enforcement ndithu ndikupereka ku police kuti azinthu aziyendera using CDF yeah endiso anzathu umuona kuti procurement ya CDF oyo amasiyira console ipange appraisal ma project identification ya ma project amasiyira ma console kuti apange komano yeah mwina kwina kondisaitambasule kwambiri paja mukuziwa kuti nkhani imene iyi titaona kuti malamulo amene apanga amendiwa especially uku oyendesera CDF oyo pachatu imene inatengeredwa ku court kuti ya tione bwino ndi mwina ndisaitambasule kwambiri anaitengera ku court ndani association yoyang'anira ma console association ya ma console mbayo inaona kuti aya apapa pena pache ankati pala kwekanija chomwe chinavuta kwambiri ndi consultation okay sana tipange consult Brian there is no way ungakantenge munthu wakumudzi yeah osampanga impact any knowledge ndikumuuza kuti pali ma quotation yetu awa tikufuna mutipezerepo contractor pali sense opangitsa zimenezo ma MP mufuna kutanthauza kuti ma MP akuvutani iya sakutivuta ya kodi tu ndrama zitu ngakhale kuti mwina ena amafuna kuzipanga zawo kuti zikhale ngati zawo ndrama zini zachitukuko zoti tuzitumikira amalawo okay ndiye vuto lili pati ife tikunena kuti Financial Management Act ina kutana kusatidwa okay imatijani procurement ina kutana kusatidwa because there are procedures amene public funds zena zipangidwe spend so amangobwera wina ali apatsena wantchito tiyerekeze abwera kudera kwanga atatenga kale ma quotation mwina atatu nthumba akuluakulu tasankhana pota kumangirene bridge opanga zimenezo nda MP iyayi CIMP ya wabwerayo ndani mwina imathawa khala nthumwi okay kutheka mwina ni member wa chipani koma muone like a good example kudowa CDF ikuchita bwino kwambiri kudowa tupereka chisanzo kwathu kunonso CDF ikuchita bwino tamanga school block ku Ndangopuma ijasidate tamanga school block ijasidate amabwera using CDF komanso kumatia double classroom school block using CDF ku Chikamveka eco toilets using CDF zumveka ma ECD using CDF koma nkhani jasidate amabwera ndi ma procurement amthumba mogenda momwemo kubazi kutheka tiyamikire kuti zinthu zikutheka so vuto li pamene popo kuti asamakuchiteni dictate zinthu not kuti panga dictators council komano community izitha kusankha kuti kodi ikufuna chani ndipereke chisanzo ngati district council imakhala ndi DDP district development plan yomwe amapanga list zitukuko zomwe azigwire within 5 years and ma windows opangira zitukuko zimenezo mali sources zake amakhala ngati mwina IDF CDF ndi zitukuko mwina achina gisediwa amathaunena kuti chakuti chotipangira chakuti tipangira chakuti and ndikanakonda kwambiri kuti popanga implement CDF tizikatapa zitukuko zomwe anthu kudera anapanga plani kuti for this 5 years titapanga chief chakuti zithandiza bwino tizikatapa ziti zimenezo ndekuti zitipindulira kwambiri ngati so kono CDF mukhoza kunena kuti yakupindulirani CDF yatipindulira koma chimene simufuna inu kuti wina adzibwera ndi ma procurement ake anthumba apatseni iyi ndi public money zochitika kuno iyayi ndinangopereka chisanzo Brian Your Worship the Mayor tichite break pang'ono tibweranso ndinu posachedwa
I think Cape Beach looks amazing in that role. The electric blue does it for me. Come on. Look at the tango, candy pink, burnt orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. kukonera kanema wa Times tili katikati mwa program ya Times Exclusive ndi His Worship the Mayor of the City of Zomba, Councillor Devi Maunde. Tikulandireni kugaula chiwiri la program hii ya worship. So pofuna kumaliza nkhani yathu ya CDF, muganiza kuti zikuyenda mchilungamo kapena ma MP amasokoneza nkhanizi za CDFs? Yeah. Imeneyi mukukamba ku console kuno kapena ngati Malawi azeho? Yayi, potina nuso ndi wankulu ku Maga. Ndiye kuti mavuto ngatanga chitika kuzomba ndiye kuti akuchitika nso kwina. Koma mukuimvetsa bwanji nkhani? Kumbali ya CDF. Yeah. Muzomba muno yenda bwino. Okay. Ma MP sakukuvutana. Kumbali ya CDF ndithu kuno kuzomba ikuyenda ndithu bwino ndithu. Okay. Menda nenera motitire ndizi tukuzingapo. Yeah. Including kuodi wanga zomwe zachitika Okay. kugwisa ntchito CDF. Okay. Ndithu. Ndiye nchifukwa chani zitu kukuzina sizikutha za CDF? Yeah, kandi za CDF kandi zinazo pali zambiri zimene zangoyamba sizikumalizika. Vuto ndi chani? Brian, choti tidziwe mdziko muno mavuto azachuma nazatikhuza. Okay. Chifukwa cha devaluation ija komanso pena kusowa kwa forex. Zimene zinapangisa kuti mwina ma project ena pakhale price escalation yomwe inapangisa kuti mwina msewu timeza tikhuza ndi 5 million koma wafika pa 6 million. Yeah. Chifukwa cha ma escalations ngata. Okay. Kumabeti yamike boma within though we are struggling komano muona kuti there is progress pa mbali ya misewu ngati imeneyi. Okay. Mavuto ena anali mwina ama contractor ena. Yeah. Like tili ndi msewu wa Skina la Sogoja. Yeah. Yemwe contractor ataona kuti koma ma escalation wa ineyo mwina sindikwanisa. Yekha nena kuti inenda imika chani manja. Ndikuti taupanga litenda kuti mwina ena apezeke kuti atani aupangenso. Okay. Ndithu Brian. Kodi inuyo ndi IMP Abesta awali? Yes. Munayamba na chani? Kuyamba? Ndi honorable MP Besta awali. Aulisi mukhalitsana bwinoyi poko kufuna mpaka ubwira na mphwiko. Brian, honorable Besta awali ndi mwana wa Zomba. Inenso ndi mwana wa Zomba. Okay. Maskini weni wa Mzomba. Yeah. There is no way tingakhale kuti toka na Zomba tiziloza na zala ngati wina wache wachokera kapena kunkhota ntakuika ninu apapa ndi Abesta awali hapo mumwena na madzi kwa basi. Kwa basi nda MP angatu wodi yachinamwali wodi is within his constituency. Tikanakhala kuti pali udani Brian ndebwezi akumatiponyera tizitukuko kuwodi kwathuko saka nayo ati timalize namene. So chifani ndimamva kuti pali bad blood ife tikamamva kuti akuti simukhalitsana bwino. Poko akuti zabodza Brian tikupanga launch na Mphambo Bridge pagulu tinahagana kuyankhula kwa ndale kapena kuti mukome pa TV pa kwachioni ndito kwachioni. Okay. Besta awali mwana wa Zomba. Okay, chimene tamva nchakuti akuti inu mufuna uyimira MP ku constituency ya Abesta awali ndiye kumene kukuchokera nkhondozi.
nkhondo zachokera kumene Auterwe. kodi tu osankha anthu kuti uyu akhale pa mpando Yeah. amasankha ndi anthu kudera akaona mmene mwapangira perform Yeah. ngati ine ndingayime kapena ngati best hour langayime ndikuti mandate yotika pa mpando ili ndi anthu amene akupezeka So funso langa lakuti ehe mufuna uyimira wa MP, yes or no? wachaka chiti umenewo Simasango sali chaka chamawa. Brian ifeyo Yes or no? Your worship the mayor. 20 Mufuna 2025 ndi kale asikale. Pangotsala chaka myezi. Funso langa lakuti akuti simukhalitsana bwino inuyo ndi a best awali a MP. Mapokopoko akumamveka muzomba musemu. Sunganditero. Funso langa lakuti inuyo your worship the mayor. 2025 muli maganizo ofuna uyimira UMP, yes or no? ngati Allah subhanahu wa ta'ala angalole Brian Yeah. ndikuti ndiyenera kuyima Constituency iti Zomba City North. MP wake ndani panopo? Iya, panopo kulibe MP chifukwa honorable best awali ndi MP wa Zomba Central. Okay. Yeah. So ndiye iyi constituency mwene ndiye nywani? Iyi yanyuwani Zomba City North ndeti ndi Zomba City South. Okay. Ndi zikhoza uteka kuti wakuyima ku Zomba City South, ine ndikuyima ku Zomba City North. Okay. Kapena ine ndikuyima ku Zomba City South, iyo ku Zomba City North. Okay. Ndi pabwera bwanji ukangano pamenepo. So mufuna unena moopa Mulungu mwachula chauta apa? Mukhalira na mulungu anthu no? Aya timakhala bwino Brian. Kwa basi. Ndiye chifukwa chani mufuna uyimira MP? Ndanena kuti inshallah Brian. 2025 ndi kale. Ndiye ndikuti sikale. September uyu tikangofika mu September. Tikuyamba registration. Koma anything can happen within these 3-4 days. And on the right time. Ndeti ndizalengeza whether ndikuyima kapena ayi Brian. Koma pano mutuza kuti muyima. Ndanena kuti ambuya akalola. Pepo ndesi sinalengeze ya. Kwa nthawi sinafike. Sinafike? Sinafike nthawi. Ambuya nanga akalola. Muyima? Yeah, akalola ndeti ndiyima. Okay. Koma lese Yeah. ambuya anditenga mawa. Zona Zikhoza uteka is likely china chitu sachikhoza uchitika pa moyo wangu. Zona ambuya akhoza kutengani. Ndeti masogoza kuti ngati Mulungu afuna ndithu. Okay. Ndeti tena titera. UMP ujeni umeya usugwanira. Kodi tu umeya ndi wina. Umeya ndi wina? Umeya ndi wina. Okay. Yeah. Izitu nchifukwa chake ma MP ni makansala amayambana. Chifukwa maneno kuti makansala wa. Mpana kuti mana duty free vehicles. Kumano ma duty free vehicles ndoti makansala bwezawo matumikira anthu kudera. IMP omwe wamatha kuti tuma takatengeni maliro. Kapena takapangeni mwakuti. Yeah. Ndeti ilekezo kuti mwina makansala ali ndikuthekera. Yeah. Apasidwa mwayi. Ogula kapapa satumikira anthu. Kodi majeni ma duty free vehicles mafuna sonozo? Brian. Ndi ada kumana ni ma MP? Basi tonati mana. Ali amene akakangali mu tumba mu constituency. Muganiza kuti friction imeneyi imabwera chifukwa chani pakati pa makansala ndi ma MP? Chifukwa kokha kuno. Ine ndikhulupirira kuti pamakhala fear of unknown. Okay. Ma MP amatha makhala ndi malingaliro kuti uyuyu akabashaina apa. Ndoti nkucha mwina akhuza za tenga constituency. Pomwe amazitenga ngati iwo ndamuyaya kuti mwina constituency yo. Poma mabadwa anali kale ndani MP. Komano anthu mmene watumikira ndamene akhoza kusiyanisa kuti bwanji mwina tiyese awa kapena tiyese awa. Yeah. So tikumvanso kuti ku council meetings ma meetings awiri atatu akhala kuthera panjira kuzombako chikuchitika nchani nkhondo ma meeting? Brian, ngati meeting inathera panjira, yeah, mwina iyo inali issue to do with the secretariat. Okay. Chifukwa chomwe chinathereswa meeting panjira, yeah, ndikuti mwina sana alembe sana asinthe kuti meeting imene yochitika pa 19 koma instead yachitika pa 21. Okay. Ndipo lowa meeting tidalowa ndi agenda item yolemba 19. Okay. Ndi anthu ananena kuti zomwe tikukambira nazi tinalina kukambirana pa 19. Okay. Zipano tina tikambirane za pa 21. That was the only reason. Atabwera kuti a roads authority. Kudalinso mapokopoko pakati pa inu ndi IMP ndi manenawo awali.
nkhani zake nzomwezi Brian, inabwerayo ndi board ya road fund administration. Okay. And the board ya road fund administration pomwe imabwera inatumiza invitation kuti tikufuna mfumu ya mzinda wa Zomba, komanso tikufuna chairman wa oyang'anira ntchito mu consolo ya mzinda wa Zomba. Pa invitation pamenepo anapanga specify anthu awiri amenewo ndi management. Okay. Ino mungapite kumalo kuti simunaitanidwe? Ndikufunseni ino mungapite kumalo kuti simunaitanidwe? Anafuna nda? Mayor wa mzinda wa Zomba, chairman wa works committee yomwe imang'anira za ntchito mu consolo. Okay. Ndi amene anafuna ndi management kuti tiyendere zitukuko zomwe zikuchitika. Ndi MP anatulukira? MP ndi makhansala ena anatulukira. Okay. Atatulukira anapanga raise ma issues awo. A road fund administration anapanga pick. Ndananena ta kuoneka ngati kuli chani. Mwina kuli ma issues. Tipange mkumano makhansala onse interest group tikhale malo amodzi. And tiyamikira road fund administration anabwera ndithu tinakhala malo amodzi ndikutani ndikuona kuti kodi kweni nchani. Brian, panapeza kuti palibe vuto. Chifukwa manena kuti pali zikuoneka kuti pali friction. Friction imene ikubwera chifukwa kuti inu mufuna oyimira UMP kumene MP alipo kale. Komano ife oona padera. Mwina mkhoza maona ngati choncho. Komano mwina sana mvesese kuti kodi invitation ikufuna ndani. Okay. Chifukwa ineyo ndamene ndikuyimira consolo. Okay. Ngati mfumu ndithu ya mzinda uno. Chabwino. Ndithu Brian. Tukumva kuti ndinunso president wa Malawi Local Government Association. Ndithu. MAGA. Zikuyenda bwanji kumene ku MAGA? Brian, ku MAGA zikuyenda. Okay. Kuti tuone makonsolo panopa improvement ilipo kwambiri. Mutakuona kuti posachedwa apa amalandira ma grants and is close to 28 district councils onse apanga qualify kuti alandire ndalama zimenezi ma grant a GSET. Kusonyeza kuti tikupita chisogolo ngati makonsolo. Kuti muonenso ma council ena about 18 apanga afika achieve kukhala pa unqualified audit. Kusonyeza kuti mayendesedwe achuma makonsolomo zikuyenda bwinobwino kwambiri. And about 3 councils nkota for 3 years akupanga attend unqualified audit. Chimenechi si chinthu chamasewera ngati consolo. Ndithokoze kwambiri unduna wathu wa local government kuzera mu unduna Honorable Richard Chimwendo Banda kuti kumbali imeneyi ya performance ya ma councils ndi technical input yawo komanso policy direction zikuyenda ndithu zitukuko zikutani zikutheka ndithu kwambiri. Ngakhale kuti pena sizimalephera Brian. Muona kuti tikuyenda koma tikuyenda mosimpina. Ngati ziko service delivery yambiri imachitika makonsolo. Tikanena za umoyo zipatala zili under makonsolo. Tikanena za maphunziro zili under makonsolo. Tikanena za misewu anthu access yota yende bwino makonsolo. And almost 80% ya zinthu service delivery yofunikira ikuchitika makonsolo. Komano kumbali ya chuma chomwe timalandira muona kuti makonsolo akulandira 5% of the total annual revenue yomwe boma limatolera. Koma yet tikupanga 80% ya service delivery. Komanso tione chabwino kudusa ku His Excellency a president amene tili nawo achakwera. Mutakuona kuti atipasa makonsolo kupereka close to 20 billion ya misewu imeneyo. Komano ndikukwera kwa zinthu panopa mwina 20 billion tikhoza kukhala kuti is minimal. Ndichofunika kuti mwina atayikankha chifukwa ma service delivery omene tikunenera akuchitika kwambiri makonsolo. There's also been a concern kunena kuti ma deliberations ku ma councils sakumakhala amphamvu kwenikweni chifukwa chikunena kuti maphunziro a makhansala mudatsitsa kwambiri
iniyo ngati president wa Malawi government Malawi Local Government Association mukuona kuti tikweze ma qualifications za makansala kapena zikhale mmene zilimo? Brian, yeah, kuti muone anzathu madera mwina tirekeze mu civil service mapezeka kuti munthu ali ndi low qualification, yeah, koma kupanga perform bwino kwambiri. okay, akupanga perform zijazi bwino. We had the late Alec Banda, yeah, anakhalapo nduna andi maunduna wonse amene late Alec Banda akhala kuyendesa, yeah, akhala kuyenda bwinobwino, koma no qualification yawo sinali yoti mpaka napena pake. Ayi Brian, tiyerekeze anzathu ku parliament amakhala ndi zinthu zomwe zimathandizira inde ka skulu konkofunike, koma no ku parliament kucha muona kuti kuli budget office imene imathandiza ma MP aja kuti athe kupanga scrutinize budget ija, ayione kuti budget uja ikuyenda bwanji, zimenezo zimathandizira. okay, koma zimenezo tu kukhonso kulibe. Ndimuona kuti makansala akukapanga approve budget, muwapasa budget document ayione within 4 hours apa ngapo zakopsa. Kodi kuti ukhale kansala umafunika uje ni skulu ya? Yeah, basi tukulemba ndikuwerenga. Basi chimodzimodzi soma MPO ndikulemba ndikuwerenga nanga si minimum imeneyo ndikulemba ndikuwerenga. Koma foti pali tothandizira menena kuti budget office imathandizira. Okay. And pamakhati ma capacity building tina ndi tina timene tija timathandizira. Yeah. So funso langa lakuti muganiza kuti akweze qualification kapena ikhale pomwepo? Mene ndanenera kuti pali anthu ena oti sanapite kusogolo kwambiri ndi school, koma akutha kupanga achieve. So choti pali zina zomwe zimathandizira kuti achimvesese chinthu chija kuti achite kuchipanga bwinobwino pa ground. Malawi Local Government Association imachita masankho au president chaka ndi chaka. Yeah. Inu wanu kuthalito president wa magawo? Yeah, tikanena kuti chaka ndi chaka. Yeah. Okay. Koma timakhala ndi General Assembly chaka ndi chaka. Okay. Ndino chaka chino General Assembly so tinayo. Muchita tili ndi pa 13 kufika pa 15 June tili ndi 18th General Assembly. Okay. Yomwe cholinga chake Brian tifuna tiwunikire decentralization. Okay. Kuti kodi decentralization tikufika nayo pati ikuwapindulira Malawi kuti kodi amene akukakamira kwambiri mphamvu ku central ndotani poti service delivery yambiri uchitika ku makonsom. Ndiye umene akasankhanso president wina? Ayi ukuti ukasankha vice president wa maga. Ineyo mandate yanga idakalipo. Mpaka liti? Ndikuti basi si chaka cha basera ndati mpana timaliza. Mpaka mmaliza? Okay. So kumeneko kumagako zikuyenda? Kapo kati kakhaso ndi General Assembly ina after yomwe imakhala iyale. Okay. Ndithu. So president ndi vice masankha mosiyana? Ayi. Sitimasankha mosiyana, timayenera tisankhire limodzi. Koma foti anzathu analuza mpando wa ucheya ku council yomwe amayimira. The qualification yoti ukhale president kapena vice president umene ukhale chairperson wa council kapena mayor. Ndekuti pamenepo ndithu position yawo inabwera ngati pakati pa president ndi executive director wamkulu ndani kumaga? Chifukwa timangomva nthawi zambiri timaona hard road Zeru Mkandawire akulankhula. Kodi zimakhala bwanji wamkulu ndani kumaga? Funso limenelo tusilupira umaga kokha. Ngakhale so makonsolo. Umva ena ukufunsa kuti pakati pa mayor ndi chief executive wamkulu ndani. Ena amaphatikiza ndi MPM wamkulu ndani. MP kwakhuzanso? Ina matero so amafuna kuti wamkulu. So ndi funso labwino. Ndi funso labwino. Ndinene kuti ife ineyo ngati mayor. Chabwino ndi head wa institution. Komano mbali yanga kwambiri ndi policy. Kuti tione kuti policy ya council ikuti chani. Simabwera mu office. Policy ya central government. Simabwera mu office daily 7:30. Zimenezo ndizoyenera kuti CEO apange. Chimodzimodzi mene kuliri kumaga. Tili ndi executive director Harwood Nkandawire. Iye ndiye ena abwere ngati pali technical issues zoti mwina alankhule. So funso langa ndikuti pakati pa mayor ndi CEO kapena pakati pa president ndi CEO executive director wa maga wamkulu ndani?
Data nena kuti tikanena kuti ku overall body, let's say console, pa hierarchy ya console, ndi kuti wankulu amakhala mayor. Wankulu amakhala mayor. Kumano CEO amapanga head secretariat. I see. Pomwe mayor amapanga head political arm. And the mayor yu ndamina maona kuti kodi policy ya boma ikuti chani. Nanka policy ya console ikuti chani. Ndaone kuti kodi CEO akupanga implement policy imene yomotani. Kodi council yapanga ma resolutions otani. Ndapange check hand in hand ndi CEO. Tinayika tu resolution yoti pakuti tipanga chakuti. Tachita. What are the challenges? Ndeti kanena kuti mbanja wankulu ndani kena tupena tumndeho tuima bwe. Tonse ndakulu. Koma wina aliyense ali ndi party. Ku South Africa ali ndi ma executive mayor. Inu kumene kuno simafuna mutakhala executive mayor. And that's the best way to go. Wasiyana bwanji umeya wanu ndi wa ku South Africa. Kodi tu executive mayor yo ndekuti mphamvu zonse za council zimakhala manja mwake. CEO cheki ama ina assign yeye. Kodi simsane macheka aku council? Ya ifetu ndi honor ujeneto. Symbolic. Imsatero. Ceremonial nditero. Ceremonial. Watu ndi ku ceremonial. Gaoni mukavala kwa magali moto malandira. Gali moto, mafuta, nyumbaso? Si mfumu. Ni mfumu mfumu. Nanka iziguna kunchi. So waku South Africa executive mayor amakhani mphamvu cheke so amasaina chapa council. Ndi amakhanga ti controlling officer wa council. Ndi amakhala so ndi CEO? Mina makhani no timati ma office clerk kumasika mboyo. Chifukwa ndetu overall ndiye. Komanso pamakhala ndekuti tu ma qualification ake kuti ufike pati pamene popo. Pa executive mayor. Ndithu. Chabwe. So inu simufuna zimenezo za executive mayors? Tikubira tikuli bill yomwe mwina ingazapite kwa inaso akunena so kuti mameya tidzisankha nawo ife anthu. Simusamango sankhana nokhano khandu teni umene kokoye. Muzombamo anthu okhala muzombamo adzisankha nawo. Ngakhale tumunapereka mandate kwa anthu 10 kuti akusankhireni meya. Mapena pofuna kuiona. Ezofuna kuiona. Ndithu. Nthawi ndi imene ya chitanjiru titatha kukambirana zonse madzulo ano. Imafuna muyang'ane kamera iyo mawu ano omaliza ndi otani. Brian, mawu anga omaliza apite kwa mtsogoleri wa dziko lino kuzera mwanduna athu a local government. Lero amapanga khazikisa Millennium Challenge Compact yomwe ithandize kwambiri amalawi kuziko kuno. Endi tikayiona ngati council ya mzinda wa Zomba ndi beneficiary wa compact imeneyi. Koma mzinda wathu nditu uli nkabasikete ndi waung'ono kwambiri. Tinaluza pomwe amapanga extend mzindawo kugwiritsa ntchito mphamvu zina zomwe president anali nazo. Nde ine mawu anga ndoti akanati kumera mtima pogwiritsa ntchito za presidential decree kuti apange expand mzinda umenewo. Kuti ikamabwera compact imene yomwe pali ma components otati pangire QVR komanso urban structure plan. Zimenezi ndikuti zikhala zikupita malo amene ali mu mzinda and ngati council revenue yake izakhala yokwanira kuti apange service delivery yabwino kwa anthu. Komanso tizakhala ndi malo oti tizipanga mafactory kuyikako mafactory ndi zosiyana ku zomwe tingazipange kuzika mu urban structure plan imeneyi. Nde mawu anga ndithu apita kwa His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera kuti atayesesane kugwiritsa ndicho presidential decree to expand the city boundary. Chifukwa council payoka ndi resources zake zatikanika. Akachita expand boundary. Yes. Ndiye kuti inunso mutakasuka. Komanso quinquennial variation law ikamachitika ipanga capture ma properties ambiri. Amene ali out of the city boundary. Whereby revenue izakwera. Komanso compact imene iti kubweretsa zinthu zambiri. Misewu. Ndetipanga pati misewu. Chabwino itibweresera zima gredala, zima bulldozer, zima machinery. Ndi machinery amene utizikagwirisira ntchito kuti mzinda ukule basi. Mwatilemekeza kwambiri your worship the mayor pokhala nafe madzulo ano program yathu ya Times Exclusive. Ndaona kuti munabwera ndi zonse za umeya including ndodo. Kwa basi. Imene ndodo mafandi nkhozo igwira nawo ndodo. Ufumu. Ndikakadda kupasa ufumu. Yesu mungandipatse ya.
Kansala David Maunde, meya watu wa mzinda wa Zomba, ndikuyamikeni kwambiri pokhala nafe madzulo ano. Zikomo kwambiri Brian. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Programu uyi ndinali ndi His Worship the Mayor of the City of Zomba, Kansala David Maunde. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Sunbird Kuchawe, mboma la Zomba. Tikuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye.